Xov xwm kub heev nyob rau hnub tim 29 mus txog hnub tim 30 lub 7 hli ntuj xyoo 2019. Yog li ntawd kuv yuav muab zaj xov xwm no coj los piav qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus tau mloog. Raws li hais paub los ntawm niam txiv pej xeem thiab yawg xeem Phet Duas Cas, tuam thawj saib xyuas xov xwm thiab kev cai dab qhuas, kev ntoj ncig nyob hauv Moos Nas xeev Luam Phab Npas tau tshaj tawm nyob rau thaum sawv ntxov nyob rau hauv cuaj lub zos uas nyob raws tus niam dej lub npe hu ua Nas, muaj ntuj los nag loj nyob rau hmo hnub tim 29 mus txog rau thaum 8 moos hnub tim 28 lub 7 hlis xyoo 2019. Vim yog muaj ntuj los nag loj heev thiaj li muaj dej nyab los mus rau cuaj lub zos no. Cov zos uas raug dej nyab loj tshaj plaws nyob rau zaum no yog muaj yim lub zos, xws li lub zos Xim Npun Hia, lub zos Xim Mus Khun, lub zos Phoo Him, lub zos Paj Phaij, lub zos Nas Laus, zos Nas Faim, zos Nas Khaws, thiab zos Thaj, uas raug kev puas tsuaj loj kawg nkaus li. Nyob rau hauv no muaj cov niam txiv pej xeem tag nrho yog muaj 518 neeg uas tau ntsib kev puas tsuaj los ntawm cuaj lub zos. Ua ke no tseem muaj cov neeg caij tsheb dej xam tuaj pem lub xeev Phoob Xas Lis uas yuav nqis mus rau hauv tuam ceeb Vias Cas tau hais paub tias vim yog muaj ntuj los nag loj heev thiaj li ua rau kam mus los ntawm txoj kev uas nyob rau zaj Paj Xees, Moos Paj Us, xeev Luam Phab Npas mus los yam qeeb kawg nkaus li, thiab ua rau cov tsheb nyob rau ntu kev no mus tsis tau vim yog ntu kev no lawv ua tshiab thiab nws nplua los ntawm ntuj los nag nyob rau hmo hnub tim 29 los txog rau thaum sawv ntxov hnub tim 30 lub 7 hli no. Kob nag nyob rau zaum no yog loj kawg nkaus li, uas yav tag los cuaj lub zos ntawm no lawv tsis tau ntsib thiab tsis tau pom dua. Yog li ntawd kob nag no nws thiaj los loj ua rau cov dej sab sij huam sib koom ntws los mus rau hauv tus dej niam dej uas hu ua Nas no nws thiaj li loj thiab nws thiaj phwj tuaj mus nyab rau niam txiv pej xeem tej liaj tej teb tej vaj tej tse ua rau muaj kev puas tsuaj yam ntau kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd kuv yuav muab ib qho duab video uas kuv mus thaij nyob rau lub sij hawm ntuj tab tom los nag thiab cov dej loj uas ntws los mus ntawd tso rau peb sawv daws tau saib nyob rau ntawm no. ມື້ນີ້ວັນທີ 30 ເດືອນ 7 ເນາະ ປີ 2019 ແລະ ຜ່ານມານີ້ກໍຫຼາຍໆປີກໍບໍ່ເຄີຍຫຼາຍເທົ່ານີ້ນຳ ປີນີ້ຖືວ່າຫຼາຍກວ່າທຸກໆປີ. ໝູໝາເປັດໄກ່ຂອງປະຊາຊົນຖືວ່າໄຫຼມາເປັນອຶກກະທຶກນຶກນອງ ມີປະຊາຊົນຕິດຢູ່ໃນເຮືອນກໍຫຼາຍຄອບຄົວທີ່ອອກບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່ານ້ຳມາແບບສຸກເສີນ ແລະ ກະທັນຫັນ ບໍ່ທັນໄດ້ເຕືອນໄພເລີຍ. ເຄື່ອງຂອງມັນຫຍັງກໍໄຫຼມາ. ນີ້ ອັນນັ້ນກໍເປັນຕູ້ເຢັນເດ້ ຕູ້ເຢັນກໍໄຫຼມາແລ້ວນີ້ ຕູ້ເຢັນເຫັນບໍ່? Nej pom no yog tus niam dej muaj lub npe hu ua Nas, nws tau tsim muaj kev puas tsuaj ntau kawg nkaus nyob rau cuaj lub zos hauv no. Yog li ntawd tsoom fwv nyob rau hauv xeev Luam Phab Npas lawv kuj tseem tsis tau paub hais tias kev puas tsuaj nyob rau zaum no yog muab xam los rau saum nyiaj txiag yog muaj npaum li cas thiab raug nyiaj npaum li cas thiaj yuav mus kho tau tej liaj tej teb tej vaj tej tsev rau niam txiv pej xeem dua thiab. Tsoom fwv lawv kuj tseem tau tshaj tawm tias kam mus los nyob rau cov xeev yav qaum teb uas nyob rau lub sij hawm no kom sawv daws soj ntsuam saib xyuas tej huab cua uas tsoom tub ua hauj lwm saib xyuas huab cua lawv tshaj tawm los ntawd, ua ntej yuav mus qhov twg los kom yus ho muaj xab tib. Dhau ntawd lawm yuav tsum soj ntsuam cov xov xwm uas tsoom tub ua hauj lwm saib xyuas huab cua lawv tau tshaj tawm nyob rau txhua txhua hnub, es thiaj li ua rau peb sawv daws tau paub hais tias nws yuav los nag rau hnub twg, kom peb sawv daws muaj xab tib los yog ceev faj nyob rau lub sij hawm no, vim rau qhov tias lub sij hawm no los ntuj kuj los los nag, thiab nws yog lub caij ntuj los nag lawm ces nws yuav muaj teeb meem nyob rau txhua lub sij hawm los kuj paub tsis tau thiab. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus, sawv daws nyob zoo.